Berita kepenudi. Kimpin Taun Nemuai ke Malaysia 2026 VM 2026 ti terus ditegap pengudah Padang Bilun Antarabangsa Kuching LTAK ngerami penatai temuai dengan sambut ti cukup manah serimbai Tahun Baru Cina seraya meransang pengawa ngelaku dagang temuai menua ba pintu penama Sarawak. Padang Bilun Antarabangsa Kuching LTAK ricah ngau musim pengerami Tahun Baru Cina dengan pengawa khas ngambat temuai nipak mission ngemujur pengawa ngelaku VM 2026. Program diatur Tourism Malaysia nya mandang ke pengelain lebuh temuai di pebasa ngambat temuai ba pintu penama serta nyuak ke goodies bag kelaik ngelalu pengusung ti datai kena hari dua. Belang ricah pengawaknya, Sapit Sekretari Besai Sarawak Muhammad Anudi Hajani, Sekretari Mendam Opis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Morshidi Frederick, Pengari Malaysia Airport Holdings Berhad serta Pemekuh Industri Dagang Temuai yang kaum Serikat Penerbai, Batik Air, Air Asia ngau Malaysian Aviation Group serta pengari Sarawak Tourism Board, Sarawak Tourism Federation serta Gerempung Homestay Sarawak. Pengeraminya ricah dengan simbolik ngirau Yisang ti mandang ke penyerakup engau pengelantang serta pengawak mandang ke tanda singa ti suah dipandang maya pengerami Tahun Baru Cina. Lebih manis, temuai megak berpeluang ngasai penelebak ngadu batik diatur Kraft Tangan Sarawak lalu nyagu penyelai seni pesaka asal ngagai bala temuai menua luar. Maskot rasmi VM 2026, Wira Engau Manja, menggak dibandang ke pakaian bersulu ke Jakub Pengerami lalu bala temuai terdatai bergambar dikena nambah penelebak. Pengawak ngamat temuai berpintu penama antarabangsanya antara inisiatif strategik dengan kimpin VM 2026 dikena nambah penelebak penatai temuai nyagu Malaysia jadi menua ti likun lalu kaya engau bermacam budaya sepanjang tahun. Inisiatifnya megak disadang beri empas positif ngagai temuai seraya merangsang sidak raun baru ke menua tu.